Dawniej to było całkiem insze życie. Autorską pracę czyta autorka, czyli Johanka. Kochane zdrowie. Jo boła chorowitym bajtlem, durch przeziębienia, rejma co chwila, durch ślimtałach. Bestuż jo ze starzykami jeździłach cugiem z Zowackiego do Tarnowskich Gór, kaj wedle Banchowu miał gabinet znany doktor od bajtli. Powiedział matulce, co powinnach jeździć nad morze. Może mi przejdzie, albo sama wyrosna. A musza powiedzieć, że od medykamentów, co brała, wysiadało mi już aże wszystko. W czasy. Matulka i fater postanowili szafnąć zalecenie pana doktora, a że nie mieli za wiele geltu, to korzystali ze wczasów zakładowej naszej huty imienia Karola Świerczewskiego w Zowackim. Nie było możliwe co rok jeździć, ale oni wybierali taki ostatni turnus, który był od 15 do 30 września. Nie muszę wam gadać, że nie było za wiele chętnych, bo przecież już wtedy bajtle chodzą do szkoły, a jo była mało dziążka i mnie to pasowało. I tak, my jeździli co rok. Z nami jeździło kupa dawnych pracowników huty, którzy byli już na pensji. Za te wczasy potem dział socjalny potrącał fatrowi z geltagu w ratach. Nasza huta miała ośrodek wczasowy we Dźwiżynie, na pół z jednym zakładem z Gliwic, dzisiaj już nie szafna przypomnieć siekierem. My zawsze jechali na wczasy cugiem, nie było pendolino, jechało się w pierony długo, każdy miał tasza futru ze sobą mit, nie było kaj co kupić w czasie rajzy, boś durch jechał przeca. Mater dyjo. Do dzisiaj pamiętam te gotowane jajca i tomaty, co mi matulka kroili na sznity w cugu, na tym mini stoliczku pod oknem. Czasem zdarzało się, że huta dawała autobus, ale wiecie, nie było za dość tych komfortowych i no stare jelcze, to moi starzyki woleli jechać cugiem do koło brzegu. Teroski by żody nie jechał w takich warunkach. Twarde zice, bez klimy, zaro by było larmo, a my jechali. Jak się domyślacie, wrzesień nad morzem to nie jest sezon ani lato. Tak richtig momentami człowiek chciał obliec peltmantel, tak tam wioło. Moja matulka nosili chusteczka na głowa, ruby mantel, a ja miała kurtka zimowo, taką wbolka i lolka z tej kreskówki, mycka zapinano zimowo i pamiętam to do dzisiaj, jak wioło. Ale blank ważny był do mnie luft, na te moje biedne zdrowie. I łaziliśmy po takiej małej wiosce Dźwiżyno w dawnym województwie koszalińskim. Było sam pora dumów na krzyż, pora ośrodków czasowych, droga złożona z betonowych płyt bez cołko osada, bo to było blank malutkie, co by mianować wsią. Teroski to typowe miasteczko turystyczne, ale całkiem straciło klimat z moich wspomnień. Kiedyś nie było fast foodów, futer na wczasach był ino we stołówce, z kerej i ożebrała od kucharów stary chleb po frysztikach albo wieczerzy, ekstra specjalnie dla mew, bo wiecie, one przecież durch były głodne. A nie skorzej my z matulką im ciepali ten chleb w tajlach, co by wszystkim stykło. Ośrodkowe kuchary ze huty ważyły no mi taki jak w doma, powiawom, choby ten słynny karlik okrasa, karmi nadle z kartofloma i mizerią, roztomaite mięsa, buchty, kulały kluski z super zołzą i roladoma, zupy tomatowo, ogórkowo, krupnik, żur i inksze. Pamiętam też kwaśny, dobry kompot z wieprzków albo śliwek. Na deser robili nieroz grysik ze sokiem, co jo, niejadek, lubiła jak pieron. Na frysztyki była zupa mleczno, a jo była przepadzito za nią. Te super białe kejzy i pasty z ryb wędzonych pamiętam do dzisiaj. Chrupiący ran ze świeżego chleba, jeronie, co więcej chcieć. I tu nasuwa mi się myśl, że tych smaków już nie ma i nie będzie, bo jakoś my zastąpili erzacami. Pan Rybok. Mój fater był mistrzem od rozprawiania i szkrobania ryb. Łaziliśmy do portu, kaj znajomy rybok sprzedawał fatrowi świeże ryby prosto z morza i pobliskiego jeziora. Sandacze, turboty, flądry. Potem my za ośrodkiem w zatku za kuchnią łowirali, a fater przynosił do pokoju gotowe tajle do pieczenia na balkonie. I co by nie woniało na całym ośrodku, to my to ważyli na takim elektrycznym kochrze na właśnie tym balkonie. Bestuż na wczasy my zawsze jechali z flachą oleju, bo na miejscu nie szło oleju kupić. Smaku tych ryb nie zapomnę do końca życia. Było we smażalni w Dziżynie latoś, ale wiecie co, to już nie je to. Jedną z pieronowych atrakcji było do mnie spotkanie z Puszkiem, pszaja psom, a to był cudowny biały kundelek od pana Ryboka, który nam sprzedawał ryby. Jak fater kupował je od niego, to w czasie, kiedy oni pociskali pierdoły i kurzyli cygarety, pan Rybok pozwolił mnie zicnąć się na prawdziwym kutrze i chajać tego pieska.
Kuter był cały uczistany z ryb. Śmierdział sakramencko, ale mnie to wcale nie szterowało. Ja mogła siedzieć godzinami, a jak mnie fater chciał wziąć do mamy do ośrodka i już miał tasza z rybami kupiono, to zawsze było larmo, bo ja nie chciała iść. Pan Rybok powiedział, że chyba się mnie ostawi, bo taki pomocnicy to jeszcze nie miał i będziemy pływać razem. Tam i jego kutrym. Muszę tutaj wspomnieć Puszka, który był w 7. niebie, kejego hajała. Latoś była tukej i forsztelujecie się, że Teroski nie ma w porcie w Dziżynie ani jednego kutra? Już nie łowią. Wszystko jest w sąsiednim Rzeżynie. Na nece, na ryby i te pachołki do nich oznaczania na morzu zarosła trowa i krzoki. Rozrywki na wczasach. Co by durch nie siedzieć w Dziżynie, jechaliśmy autobusem do Kołobrzegu. Wiadomo, większe miasto, był szumny port, latarnia, wszędzie my byli. Port w Kołobrzegu był srogi, nie to co na wiosce. W sezonie szło się karnąć szipem wycieczkowym na jakoś rajza, ale my już byli tutaj po sezonie, wieło strasznie, morze wzburzone, nie szło tego szafnąć. Bołach za to na latarni we Kołobrzegu, jakoś wtedy mój lęk wysokości nie zadziałał. Tam rań we latarni była taka wystawa, gryfne lampy rybackie i inszy sprzęt od marynarzy. Niesamowite wrażenie zrobił na mnie hotel Scanpol, który w latach 70. był jednym z nielicznych. Kołobrzeg miał też swoje molo, teroski wyremontowane, a dawniej szło jazz garebnąć na gelindrach z molo, a teroski już nie. Na katedrze podobał mi się landschaft, panorama miasta. Wleźć w lazłach na wierzch, ale jak łoboczyłach czarnodziała schodów w dół, to za pierona nie chciałach zlyć. Ryczałach, cało se strachano i fater mnie staro dziwa 7 lat musiał zatargać na rynkach nazot. Najbardziej podobało mi się Muzeum Oręża Polskiego. Te pancry, wozy bojowe, fligry, roztomaite armaty. Mój fater był fachman od tego, bo był we wojsku ze zamościu, jak są godą, pilot, oblatywacz dookoła fligra, czyli mechanik. I on mnie rozprawił na temat tych fligrów i maszyn wojskowych, powiawom, jakżech niedawno po 40 latach tam pojechała, wszystko mi się wspomniało, aż mi się łezki ze wzruszenia pojawiły we oczach. I znodłach ta sama armata, przy której fater robił mi zdjęcie. Muszę powiedzieć, że to do mnie były pieronowe atrakcje, choby dzisiaj jazda bajtli do Disneylandu. Domowo fabryka wspomnień. Jak my wracali ze wczasów, zawdy my mieli 3 czy 4 klisze knipniętych zdjęć. Ja się nie forszteluję. Jak szło zrobić ino 36 zdjęć na jednym filmie? I jak trzeba było się decydować, co fotografujemy, a co nie? Teroski bez jeden dzień robię 500 zdjęć moją cyfrówką. Wtedy zdjęcia ze wczasów i wszystkie insze były samodzielnie wywoływane w łazience. Mieliśmy w domu całki sprzęt ku tymu. Rzutnik, taką nakładka na wanna, na której stał stół i kuwety na wywoływacz, utrwalacz, suszarka na zdjęcia na sztrum, nawet gilotyna do ozdobnego odcinania rantów od zdjęć. Fater zawdy miał kilka paczek papieru fotograficznego, gładkiego i we wzorek na przykład krateczka. Pierwsze co my z faterem robili, to wykręcali byrt na łazience, co by się żody nie zapomniał i nie cyknął szaltra od światła, bo by się wszystkie filmy i zdjęcia naświetliły. W tym samym celu trzeba było zawrzeć zwierza od wewnątrz na hołczyk. Do wywoływania zdjęć łazienka była zajęta całki dzień. Tego nie zapomnę do końca życia, kiedy widzisz zaklęte w kliszy wspomnienia, które się przetwarzają na twoich oczach i się wyłaniają z wywoływacza. Jeronie, serce bije wartko. Po wywołaniu filmu, potem zdjęć, wciepowało się gotowe zdjęcia do kuwety z wodą. Potem trzeba było je wysuszyć. Mieliśmy taką blachę z chromowanym przodkiem, kaj się dawało mokre fotki łobroskiem na dół, walcowało takim specjalnym wałkiem, co by luftu nie było pod nimi, dawało na rozgrzaną suszarkę, która miała tylko spirala we wnętrzu. Jak się zdjęcie wysuszyło, łot skakiwało. Potem trzeba było obcinać białe marginesy z jednej strony. To trzeba było mieć pewno ręka, zwłaszcza przy gilotynie ze wzorem, co by nie poszarpać gotowego zdjęcia. A ja mam do tego grajwka. Dzisiejszą młodzież by się poklupała w głowa. Po co tyle fatygi? A mnie się to podobało. Kiedy weszła epoka filmów kolorowych, my przestali wywoływać i dawaliśmy wszystko do fotografa, bo my nie mieli możliwości technicznych robić to w domu. Ale epoki zdjęć czarno-białych nie zapomnę, bo nie dość, że się spędzało czas we wspólnej pasji, to jest pamiątka na całkie życie. Trzeba powiedzieć, że było kłopotliwe zdobyć całkie składniki ze sklepu fotograficznego, który był daleko, we Gliwicach, a my nie mieli auta. Jechaliśmy z fatrem na motoradzie marki Kobus. Wy już nie pamiętacie. Podsumowanie.
Z wielką radością podzieliła się z wami moimi wspomnieniami ze wczasów i wypoczynków PRL, te epoka i czas, które już się nie wrócą. Nie mam sentymentu do dawnego ustroju, ale do tej atmosfery, kej człowiek drugiemu pomogą, kej żaden się nie asił jeden przez drugim, kej wzajemna życzliwość było wszechobecno. Gorsza się, że te roski lotomy jak muchy w taszlampie, za robotą, za geltem, nie mamy czasu do siebie, do familii, do własnych bajtli. Zapominamy, po co żyjemy, co je w życiu tak richtig ważne. Mam recht.